somos, un saludo te ofrecemos. Esta emoción que sentimos todos haz que perdure siempre en nuestros corazones, que no sea fervor de un día, sino que nos dure toda la vida. Acoge en tu regazo aquellos hijos tuyos que este año nos han dejado. Muchos son para nombrarlos, seguro que desde el cielo nos están mirando. A los jóvenes que festejan este día, ayúdales i les mares de la font. Un any més vens a l'ermita, rodejada per tu poble, que no faltarà cita. Al camp ja no queden roses, perquè el fred es marchita. Els arbres tiren les fulles anunciant que és l'hivern, però en este mes hi ha un dia que relluís més que l'estrella polar. És la festa de l'esperança, sols un dia a l'any. Ara pujaràs les grades de la teua ermita i prendràs possessió, i tots els portellans te seguiran en silenci, en fe i devoció. Els secretos seran beneïdes, el pa beneït serà repartit. Donem gràcies per totes les coses el día de hoy. Por el azar del destino hizo que hoy esté presente para prostrarme las plantas de ti, Virgen de la Fuente. Junto al surco y al arado, mi papá nació en una casa de campo y bajó cerca del mar para cumplir su trabajo. Tú bendices nuestros dones, somos una gran familia, un matrimonio feliz que está junto a sus 2 hijas. Por eso te damos gracias, por todo lo que nos das, oh Virgen de la Esperanza, no nos olvides jamás. Guía a la gente joven, que vaya por buen camino, y a los quintos de este año, que tengan un buen destino. Has recorrido las calles, te siguen en procesión, todos en este momento te contemplan con fervor. Y sienten ya la nostalgia del año que ya pasó, y rápido como el viento, un nuevo año llegó. Oh Virgen de la Esperanza, me llamo Marta, i aunque no he nacido aquí, casi me broten les llàgrimes. Els quintos d'aquest any fan possible la festa d'avui. Després d'escoltar missa, la coqueta és repartit. Donen gràcies per totes les coses i el pa beneït. No sabem el que el destí es depararà. Per això demane, Mare de Déu de l'Esperança, fortalesa i valentia per afrontar les coses que ens reserva la vida. Aquest any, 1999, molt trist ens hem sentit en Portell. Massa veïns ens han deixat. Uns joves, altres no tant, però tots en aquest moment estan presents en els nostres pensaments. Mare de Déu de l'Esperança, he esperat aquest dia amb tanta il·lusió que he sentit una immensa alegria al seguir el professor. Aquesta festa que a Portell li dedique no l'havia vist mai, perquè en dissabte i diumenge tan sols és cada 6 anys. A tu que te dius Esperança, jo te vull felicitar, perquè avui és la teua festa i tots la volem celebrar. Quantes poesies boniques damunt d'esta taula t'han dit. Jo avui vull contar-te lo que me va passar a mi una nit. Jo dormia destapada i tu des d'ací me vas veure. Vas vindre i me vas tapar com ho fa la millor mare. Quan jo me vaig despertar ja te n'havies anat, entonces vaig recordar que en tu jo havia somiat. Aquell matí un colomet al boi d'un altre li diu, i per a no passar fred, mos faríem el niu. Encara que està molt alta, és on millor estareu, al costat d'eixa campana i prop de la Mare de Déu. No solo per a nosaltres, avui és un dia especial. Pensant en tu, quantes vegades alcem la mirada al ciel. I quan al mes de maig arribem i el camp se vestís de flors, venim ací i te resem i te cantem cançons. En professors hi baixem, en fila de 2 en 2. És l'ofrenda que te fem el dia
dia de la Mare de Déu d'agost. I quan una parella es casa, els ermites sempre van a resar-te a tu una salve i a regalar-te el ram. Mare de Déu de la Font, així no me despedisco. Hasta l'any que ve si Déu vol i cuida molt d'este quinto. Viva la Mare de Déu de l'Esperança! Viva! Per a mi tan esperat. I tremole d'emoció tenir la imatge tan de prop. Per a dir-te que aquest dia que apenes ha començat és la festa més solemne per a tots els portellans, perquè tu eres l'esperança, la que tots en tu confiem, i avui s'omplirà l'ermita de tots els que et visitem. Avui a la matinada m'he despertat somiant que jo portava ales i que podia volar. Quan he sentit les campanes, de veres m'he despertat i he tingut desil·lusió que jo no era veritat. Just 4 hores després, a l'ermita hem arribat, quan sostenia la cinta seguint el professor. Jo he sentit una cosa estranya, imaginant 4 àngels al costat de la peanya. I és que la Mare de Déu es mira a tots els xiquets en la mateixa ternura com si fórem angelets. Jo sóc Sara, borriolenca, però això no vol dir res. Com el meu pare és de Portell també vull ser. Encara que passe el temps i avui estem plens d'alegria, no puc oblidar el meu avi, de la fe i devoció que ell a la Mare de Déu de l'Esperança tenia. Ell en aquest dia no faltava cap any, a no ser que la neu s'ho impedia. Perquè tu pots fer milagres al que de tu confies i vas donar resignació fins als finals dels seus dies. I ara amb curs de la Font. Viva! Me siento muy feliz al decirte este dicho estando delante de ti. Hoy como nunca en mi vida, esta tu imagen contemplo y alzo la voz repetida aquí y en todos los tiempos. A partir de esta imagen que nuestros ojos contemplan a los cielos más remotos, donde eres tú la primera. En tu vida en la tierra también te quiero mirar y así sentirme más cerca de mi vida infantil. A mí me llaman María, nombre que tú dignificas. Ana se llama tu madre, nombre que la mía imita. En tu vida en la tierra el querer de Dios hiciste, por eso ser tú la más grande en plenitud conseguiste. Yo quiero seguir tus pasos, haciendo lo que Dios quiera, y así conseguir un día ser una mujer perfecta. Sé que en tu hijo influiste, cuando el agua en vino que cambiara le pediste, y el milagro fue un hecho. A ti, Madre de Jesús, te ruego le pidas por mí, para que yo sea fuerte y tenga una meta feliz. Permíteme que te pida este mismo avanzar, para todos los que a tus pies se vienen a arrodillar. Consérvanos la familia, entera, sana y unida, para que en ella crezcamos en primavera florida. En esta tarde festiva quisiera darte mi beso, como unas buenas amigas, algún día lo haremos. La Virgen de la Esperanza será siempre su patrona. Si tiene cerca algún peligro, Mare de Déu de la Font, lo primero que se nombra. Cambian los tiempos al ritmo que cambia la vida, pero tu imagen estará presente porque la fe sigue siendo la misma. Y miramos hacia el cielo, que las nubes traigan agua, veamos como antaño la nieve por las montañas. Porque el agua es necesaria para regar nuestros campos, dar agua a nuestras fuentes, pastos para el rebaño. Oh Virgen de la Esperanza, cúbrenos de bienestar, por la lucha, por el trabajo, por la salud de los angelos industriales y por todos los obreros. No soy de aquí, sin embargo, mis padres y mis abuelos me han enseñado a quererte, teniendo fe en la patrona, nuestra Virgen de la Fuente. De la triste enfermedad que mi abuelito y demás portellanos padecen, tú eres el rayo de luz que le mandas el consuelo para soportar la cruz. Y las penas no son penas y se vive en armonía. La mayor felicidad es ver la familia unida. En 1982, en Portell, solo nació un varón. Hoy, con sus 18 años y con la ayuda de sus padres, nada ha faltado en tu honor. Porque esta mañana él no ha estado solo. Amigos, compañeros, todos en su alrededor, en las gradas del altar, reciben tu bendición. El panoli fue bendecido, la coqueta también repartida. El pueblo se vistió de fiesta, dando muestra de paz y de alegría.
Que la paz reine siempre en Portell, en España y en el resto del mundo. La tarde declina, el día se acaba. Que muchos años sigamos como hoy celebrando la Virgen de la Esperanza. ¡Viva la Virgen de la Esperanza! Encara que menudeta i tenim poqueta veu, me sento com una gran davant la Mare de Déu. Els peus de la seva ermita l'han portat en professor, perquè a la nostra patrona tots hi tenim devoció. Ma mare ja m'ensenyava, quan era molt xicoteta, a ficar unes pessetes i encendre una llumeneta, perquè ella no és portellana, és d'un poble veí, però estime tant a la gent que ja s'ha sentit d'ací. Te demano per meus pares que se'n van de matinada a complir el seu treball, cada un distinta fàbrica. I quan arriba el moment que ha d'acabar la jornada, m'agrada i ens esperem al carrer o dins de casa. Per això, mare dels meus pares, jo vull donar-te les gràcies. Si els meus abuelos donen una llarga vida per tantes rates. Mare de Déu de l'Esperança, ara per la ermita. El mosso dirà la missa, el panoli serà beneit i per tots que estem així serà beneit. ¡Viva la Dulce nosotros que amanece, al sonar de las campanas, bajando en procesión, para esa dulce morada, nunca había estado en Portell en un día tan señalado. Pero por mi primo Alexis estoy aquí recitando, como quinto de este año, para conmemorar tu fiesta. A Portell se ha integrado, ya que por parte materna aquí tiene sus raíces y tú también eres su patrona. En el año 1983, en este pueblo nació un niño, Tony, y hoy con toda la alegría, Sigfrido, Antonio y Alexis juntos celebran este día. Mi pueblo Castellfort, aquí Portell, situados frente a frente, nos une un lazo sagrado, nuestra Virgen de la Fuente. No es necesario recordar lo mucho que Portell te ama, pero tus devotos acuden a ti si ves cerca una desgracia. Desde lo alto del cielo tú escuchas con entereza y por medio de tu imagen das valor y fortaleza. Hoy luces por primera vez tu manto en oro bordado, que con fe, amor y cariño para ti te han regalado. Así saben darte las gracias tus devotos portellanos. Si hacen una promesa, jamás podrán olvidarlo. A ti debemos acudir en los momentos amargos. Mare de Déu, que bonica, em dites que estem així, quan baixaves a l'ermita en professor este matí. Fa anys allí una xiqueta, un dia va ser batejat, i avui a la nostra patrona l'ha volgut engalanar. A tot el que es fill de Portell, mai d'este dia s'olvida. Ella és la mare Canell, sempre li dona fugida. En festes i tradicions, la teua imatge en destaque. Lo molt que tu t'estimem, sempre volem demostrar-te. Volem passar l'esperança i les festes de Nadal, igual alguna nevada i un majoral a cavall. Dedicada a Sant Antoni, ell dirà la relació i un viva la nostra mare tan fort com el diré jo. Per a demanar que mos plogue, dos rogatives farem i que les fonts no s'assequen, a tu també els demanem. Quan a Sant Marc mon anem, aquell dia de matí, una oració que resem amb tots d'entendre el camí. I quan tornen de Sant Pere, els pelegrins no tancats, allí en l'ermita als esperes, sempre els braços oberts. Un xiquet quan celebrava la primera comunió, al teu altar van a veure i el va regalar una flor. En la teua companyia, en la dels nostres pares, que visquem en alegria i que sempre mos empares. Mare de Déu, moltes gràcies per tot el que tu mos dones, la força per afrontar-les quan no mos van bé les coses.
Eres per a tots l'esperança, la que nos dona consell, la que nos brinda confiança i la que nos guarda el secret. Qui no ha sentit alegria i també molta emoció al compartir amb tu este dia i fer-te una petició. A estos quintos que te porten entre han estar al altar. Si mai a tu en necessiten, tu sempre dones la mà. Que totes aquestes paraules que no se les emporten ben, pues te les dicen cariño i en tot el meu sentiment. Que no es caiguen més llares, que mos deguem tots germans, que per a estos ulls que mos miren són per a aquests germans. Del dia de l'esperança sempre ens tenen record, encara que una anegança, pues sempre una emoció. Viva la Mare de Déu, jo faré. Em diu Nina, he nascut a Barcelona, a la terra catalana, però com que el meu avi és d'aquí, jo també soc catalana. Aquest 18 de desembre jo ja mai l'oblidaré. La festa, el panoli, la professor pel carrer. És la fe i l'esperança, que mai es pot oblidar. Encara que passin anys, se la torna a visitar. Per exemple, tots els fills de Portell, que van néixer fa 50 anys, alguns, per diverses circumstàncies, del poble van emigrar. Però aquest 25 d'agost d'aquest mateix any, 12 parelles aquí es van congregar i a l'ermita t'oferiren la missa al peu de l'altar. Un altre cas. Fa uns quants anys, un jove d'aquest poble se'n va anar, amb 1000 pessetes prestades, buscant una gran ciutat. Amb il·lusió, sacrifici i estesa i ganes de treballar i la sort que el va acompanyar, aviat es va superar. Va trobar una bona esposa, 2 filles li va donar, i amb un brillant porvenir, aquí a Portell va tornar. Et visità a l'ermita, de tu se'n van recordar, perquè, esclar, la nostra patrona ningú la pot oblidar. I encara en contaré un altre. El d'una nena petita que per obligades circumstàncies la van batejar a l'ermita. Però al cap de pocs anys i per motius de treball, els seus pares marxaran. Virgen de la Esperanza, por segunda vez te doy yo la bienvenida a subir los escalones de la puerta de tu ermita. Este acto tan bonito, con amor y poesía, se tendrá que suspender porque no quedarán niñas. Nos llenará de tristeza al ver las escuelas sin niños, y al tomar la comunión no habrá otro que me siga. Los árboles quedan tristes al ver las hojas caídas. Así serán nuestras calles, silenciosas y vacías. Oh Virgen de la Esperanza, intercede por nosotros, que en un futuro cercano se llene el pueblo de niños, risas y llantos. No perdamos la esperanza, con la Virgen que nos guía. Después de la noche oscura, amanece el nuevo día. Cruzaremos el umbral para ir a la Santa Misa, y tus fieles portellanos se postrarán de rodillas, porque eres nuestra patrona, la Virgen de la Esperanza. Atiende siempre los ruegos y escucha nuestras plegarias. ¡Viva la Virgen de Fuentes! ¡Viva! Aquell milagre que ara vos contaré. Segons diu la tradició, aquesta imatge tan bonica la va trobar un llaurador ací, als peus de l'ermita. I a la creu de la llagosta la van tindre que portar, però amb ella pares que era, ella sola va tornar. I a la voreta de font l'ermita es va edificar, i així la Mare de Déu per a sempre es va quedar. Els portellans van pensar que este lloc tinguera un nom, per a tot sempre serà la Mare de Déu de la Font. Encara que en aquells temps molta pobresa hi havia, amb ella res li faltava quan arribava este dia. El volteig de les campanes i el carrer ben agranat,
Enteany a la baixar en qui poguérem esmudar. I el celebraren la missa amb molta fe i devoció, i amb ella li demanaren que es donara protecció. Un culleret de panoli els majorals repartien, amb els robers i del poble i els que de fora venien. Perquè el dia de l'esperança ningú tenia treball, i de nit tots a la plaça es començaven el ball. En el temps tot ha canviat, però no els sentiments. Un any més amb molta fe, este dia celebrem. Ho farem en harmonia, junts amb tu i amb germanor, que no falte l'alegria, perquè avui és festa major. Com si fos una paloma, per el cel ella volava, i davall tenia un poble que amb les ales cobijava. Pensant en esta imatge va servir d'inspiració. La nostra Mare de Déu l'han pintat en el guió. La fe que a tu te tenim la mantindrem sempre viva. Al cel i a tu te pedim pau per a la nostra vida. Per a este equip te demane, per a tots els racers reunits, que la salut no mos falte i que estiguem sempre units. Per al que patins injustícies, per a tots els xiquets del món, demano que els ajudes, Mare de Déu de la Font. Un viva és molt fort, però això no és despedida. Tu sempre en el nostre cor estaràs tota la vida. Viva la Mare de l'Esperança! Viva! Cuántos nervios tenía cuando me nombraron para este día, pero con solo tu mirada me lleno de emoción y de alegría. Qué fecha tan señalada que a ninguno se nos olvida, y por si algún motivo no podemos estar, muy presente te tenemos y hasta nos acordamos de rezar. Cuando estamos tristes y afligidos, aquí acudimos para pedir consuelo. Escucha nuestras peticiones y con manos de bendiciones. A ti, Madre, pido por este pueblo tuyo, para que trabaje en paz y armonía y que siempre esté unido. A los jóvenes que con ilusión han preparado este día, enséñales el camino a seguir, Madre mía, y aunque dificultades se encontrarán, siempre con tu ayuda las resolverán. Igual que el día de mi primera comunión, hoy también estoy emocionada, pero como muchos de vosotros, presiento que alguna lágrima será derramada. Ahora iremos todos juntos en procesión, desde la plaza hasta la Asunción, en silencio y armonía, que es la mejor oración. Al decirte adiós, besos de todo corazón, gracias por todo y danos tu bendición. Por eso pido que grites bien fuerte. ¡Viva la Virgen de la Esperanza! ¡Viva! Querida Virgen María, hoy me gusta saludarte con este nombre que un día me brindaron imitarte. Me llena de alegría por segunda vez cantar las grandezas de tu vida aquí tan acompañada. Ya me siento más mayor, pues en el año 2002 feliz pude recibir la primera comunión. De este precioso día algo te quiero contar, pues a Jesús prometí jamás a alguien molestar. Hoy con sencillez te digo que esta bonita promesa en el tiempo que has seguido poco la he practicado. Por eso a Jesús y a ti sincero perdón os pido. El perdón también espero de quienes tengo vecinos. Como algo mayor me siento, con la suerte no contaba, hoy aquí en nuestro pueblo poder tus glorias cantar. Aquí el verano pasado bellas jornadas gocé, mientras alguien del poblado para el dicho me escogió. Trabajo algo supone, pero ahora ya he hecho poder gozar este día, de corazón agradezco. En Caná algo demando, sobre tú Jesús mostraste, por eso te proclamamos nuestra patrona querida. Ganas de hacer bien las cosas, de todo corazón siento, aquí tu ayuda espero para poder alcanzarlo. Para todo nuestro pueblo, los que están aquí presentes, o lo viven en recuerdo, rica bendición imploro. Como mi última palabra,
permíteme proclamar lo que me sale del alma. ¡Viva la Virgen de la Esperanza! ¡Viva! Buenos días, Madre Cristina Suez. Pues es la primera, la bienvenida te doy. El 17 de diciembre, el repicar de campanas anuncia este día tan señalado. Cerca o lejos, a ningún portellano se le ha olvidado. En mi casa todos están contentos, porque mi hermana es quinta este año. Por eso te pido, Virgen María, que la ayudes y que le sirvas de guía. Desde aquí te veo pequeñita, aunque grande eres en amor. Enséñanos el camino a seguir para amarte y poderte servir. Con fe y devoción, tu pueblo reza, escucha su oración y dale la bendición. Una cosa más te pido en este día, que le des un beso. Este clavel a los que no me vieron nacer, a mi prima Elena y a mi abuelo Manuel. No quiero decirte adiós con lágrimas de los ojos, por eso te digo hasta siempre, mi querida Virgen de la Fuente. ¡Viva la Virgen de la Esperanza! ¡Viva! Gracias en mi nombre y en el de tu pueblo. De los pies lo tienes reunido, por todo aquello que te pedimos y como Madre Buena nos has construido. Cuando nos sentimos afligidos, a ti acudimos, Virgen de la Esperanza. Escucha nuestras oraciones, es en el fondo de nuestros corazones. Qué día tan hermoso, entre hoy celebramos. Todos estamos contentos y emocionados. No importa el trabajo o frío, al terminar el día, siempre esperamos en un día. Malos tiempos para la juventud, donde todo está permitido. Escucha lo que dice su corazón, dale fuerza y tu bendición. Siempre que una preocupación nos invade, a tu presencia acudimos con fervor. Escúchanos como hijos tuyos que somos, dándonos consuelo, esperanza y amor. Luego nuestro Javier en la Santa Misa las ganancias del temor y del vida. Y como esta edición, antes de probarlo, pensaremos en obra. Los que en este día no pueden venir siempre se acuerdan de ti. No es fácil olvidar tan grande acontecimiento, pues todos los portellanos que llevamos. Termino ya la poesía, que es de tu pueblo, ¿no? Un abrazo para ti y el niño que está en tu lado. ¡Viva la Virgen de la Esperanza! ¡Viva! És un poble xicotet situat en la muntanya. En hivern fa molt de fred, qui sap estar endivinalla. Si vos dic que la patrona és la Mare de Déu, que es diu de nom Esperança, segur que tots ja ho sabeu.
I si encara queden dudes, jo no m'oblido tampoc dels dos patrons que té el poble, Sant Tomàs i Sant Roc. No faran falta més pistes, tots sabeu que es diu Portell, i no hi ha ningú més feliç que el que avui se troba en ell. I eres tu, Mare de Déu, la que fas que en este dia estiguem tots reunits amb devoció i alegria. Perquè tu eres la patrona, tot el poble t'estimem, i quan arriba este dia, de nou així mos trobem. Vaig veure a nit que n'hi havia una llum al campanar, i de repent les campanes van començar a sonar. El volteig de les campanes la festa van anunciar, i el nostre cor molt de pressa es va posar a palpitar. I és que poder estar així en data tan especial és motiu d'estar contents i donar gràcies al ciel. Per això, Mare de Déu, quanta emoció continguda, quantes gràcies que donar a esta Mare de Déu que mai podrem oblidar. No és fàcil a vegades, per això, Mare de Déu, vull fer-te una petició, que mai perdem l'esperança i que visquem amb il·lusió. I que en la nostra vida reina sempre l'amistat, ajudant-nos uns als altres, obtindrem felicitat. Perquè per a ser molt feliços tampoc farà falta tant. La salut és el que importa i tindre un cor ben gran. Per a poder almacenar molt de carinyo i bondat i així poder repartir el que està necessitat. Per la pau de tot el món un any més vull demanar i que tots mos estimem i mos sabem perdonar. I que el 18 de desembre el visquem amb germanor, que sigui com l'han dit sempre, mantenir la tradició. Perquè tu és la nostra mare, perquè tu és la nostra mare, tot el poble. Així ens te portarem, i sempre la nostra vida amb tu la compartirem. Com este dia s'acabe, vull dir-te, Mare de Déu, solament un hasta sempre, mai a tu direm adeu. Viva la Mare de l'Esperança! En esta tarde preciosa siento una gran alegría al poder aquí decir lo que el corazón me dicta. Inocente yo vivía de Portell las grandes fiestas, mientras unas de este pueblo para el dicho me elegía. Querida Virgen María, no sé dónde está tu cielo, pero yo feliz te veo coronada por tu hijo. Sin entenderlo del todo, como madre te contemplo. Tienes un hijo divino al que pones por modelo. Por mi cuenta te prometo ser fiel a Jesucristo, y como tú bien sabes, me lo pide mi bautismo. Tú que también fuiste hija, de este don a mis padres, que por muchos años vivan unidos junto a sus hijos. A todos los de este pueblo que tan nobles fiestas hacen, concédeles un futuro que muy felices alcancen. Yo como niña recorro unas sendas de avance, y con sencillez te suplico que me guíes y acompañes. Hoy también me satisface si como niña te miro, de tus padres fiel encanto y con ganas de educarte. Por todos los compañeros de mi colegio te pido para que juntos sigamos un ajustado camino. Acuérdate de Guillermo, hermano mío amable. Concédele que una fiesta desde esta mesa te ensalce. Como última palabra voy a brindaros un cross, que todos juntos gritemos «Visca nuestra Mare de Déu». ¡Visca!
Virgen María. No hace falta preguntar por qué hay tanta gente. Todos sabemos que hoy es la Virgen de la Fuente. Cuando suena la gaita y el tabal, el corazón se me encoge. Los nervios se calman al instante con solo mirarte. Tú me conoces muy bien, me ves todos los días. Juego en tu escalera con mis amigos y hasta somos vecinos. Todos los años te pedimos las mismas cosas, que tengamos salud, trabajo y paz. Una vez más, escucha nuestras peticiones y ayúdanos a ser mejores. No te pido un milagro, pero no dejes que tu pueblo muera. Dale fuerza y tesón para que no pierda la fe y la ilusión. A pesar de la abundancia en que vivimos, recordad que hay hambre en el mundo, que este panolite será bendecido y luego repartido nos haga ser más solidarios con los más necesitados. Qué contento estarás, abuelo Manuel, porque Josefa ya está a tu lado. En cambio nosotros estamos tristes por el gran vacío que nos ha dejado. Al despedirme de ti, lo hago con emoción. Recordaré este gran día que llevaré en el corazón. Día de Virgen Esperanza. Buenas tardes, Virgen de la Esperanza. Me llamo Elsa y soy de Oriol. Aunque mis raíces no son de este hermoso pueblo, mi madre siempre habla de su gente, por lo bien que la acogió cuando de maestra aquí ejerció. Te llamas madre porque lo eres, también Virgen celestial. Aunque mil nombres te dan, a todos nos quieres por igual. Hoy estás muy engalanado porque tus fiestas celebramos. Es motivo y alegría para que no olvides este día. Qué bonito ver a un pueblo unido, como tus pies tienes reunido. Escucha tu fe, te piden, aunque alguna vez de ti se olviden. Estoy un poco triste porque la sociedad anda dando vuelta. Seguro que con más amor el mundo sería mejor. Cuando estamos tristes y afligidos, a ti acudimos con devoción. Escucha nuestras plegarias porque tú eres la fuente de la consolación. Me despido de decirles un ejemplo. Nunca olvidaré este día que con tanto fervor el pueblo de Portero de la Fuente. ¡Viva la Esperanza! ¡Viva! Y motivo de alegría que por cuarto año y en este día hayas sido elegida para dedicarte esta poesía. Mi querida Virgen, qué contenta estás al ver tu pueblo reunido dándote gracias un año más. Muchas son las peticiones que te hacemos, por eso te pido en mi nombre y en el de tu gente que termine el hambre y la guerra y que haya paz en la tierra. También te pido por tu pueblo para que el trabajo no falte, que vivamos en armonía y que no olvidemos nunca este día. Los jóvenes que tantas dificultades tenéis, pedidle a vuestra Virgen que os ayude. No dudéis que si lo hacéis con devoción, bajo el manto encontraréis su protección. Te doy gracias por lo que te pedimos y como buena madre nos has concedido. Al acostarme rezaré una oración para darte gracias y recibir tu bendición. Termina tu fiesta que con tanto amor tus hijos te hemos dedicado. Te recordaremos siempre con emoción y te llevaremos el resto del año en nuestro corazón. Adiós, Virgen de la Esperanza. Adiós, Virgen de la Fuente. Aunque llueva o nieve, nos veremos el año que viene. ¡Viva la Virgen de la Esperanza! ¡Viva!
piquen les campanes, tot Portell està content. La festa de l'esperança ja ha arribat un any més. Enguany, com a comença, els carrers estan tots plens. Tots els que antes no podien vindre, avui estan presents. Hasta el meu abuelo Enrique estarà al teu costat, mirant-me des del pla i tot content i emocionat. Aunque solo tinc 5 anys, ja t'estime Maria. Ma mare m'ha ensenyat a rezar-te cada dia. Te demano pels meus pares i per tots els portellans. Guarda moltes les desgràcies, dona'ns felicitats. Viva la Mare de Déu de l'Esperança! Viva! Perquè ha arribat el dia que en tanta il·lusió esperàvem. És el 18 de desembre, el dia de l'esperança. Una data inolvidable per a tots els portellans. Molt especial per a mi, ja que per segon any vaig a ser la veu d'este poble que t'estime. Jo veig des d'ací que n'hi ha prou en les vostres mirades, que no fan falta paraules per expressar el que en estos moments sentim. Som pocs els que vivim al poble, però molts el que l'estimem. Tan sols cal que mirem la gent que als teus peus estem. Ja de ben xicotets, quan en la vida tenim problemes, tu, Mare de Déu, ens ensenyes a seguir per poder seguir endavant. Ja de ben xicotets ens ensenyen que tenim una altra mare, estimat-te dia en dia i ha fet una visita. El ciri del bateig es prengem, al maig el rosari es resem i per les festes majors tots anem a portar-te flors. Estic molt contenta i les gràcies te vull donar perquè s'enfixi de casa ja tinc en qui jugar. Ara encara no sap parlar, però quan se faig gran segur que el ditxo et dirà. Aún es porto flors, estan gelades del fred. M'esperen aquests 2 besets per a tu i per al xiquet. Visca la Mare de Déu de la Font! Visca! Cuando atardece este día tan señalado y el frío se hace sentir más en nuestro cuerpo, la satisfacción y la alegría que nos invade la hacemos presente con silencio y vivas a la Virgen de la Fuente. Esta mañana, con alegría, te recibimos en su ermita, bendecimos y repartimos la coqueta. Que este gesto de amor y de fraternidad sea para los más necesitados una auténtica realidad. En la celebración de la Santa Misa, una vez más te pedimos por nuestras necesidades. Acógelas en tu corazón, pues te las pedimos con gran devoción. ¿Cuántas guerras se podrían evitar? ¿Cuántos odios entre hermanos solucionar? Con solo un poquito de amor, este mundo sería mejor. A veces no sabemos expresar nuestros sentimientos, pero al oír estas palabras tan sencillas que aquí te dedicamos, más fuerte late el corazón y estalta una lágrima de emoción. Cuando Eva, pueblo de Portell, aquí está nuestra Madre Celestial. Recémosle una oración y dispongámonos a recibir su bendición. Cuando Eva termine la última poesía, ya hombres te llevemos de nuevo a tu morada, por las calles en silencio y armonía, recordaremos lo que significa este gran día. Adiós, Virgen María, adiós, Fuente de Consolación. Recibe un fuerte abrazo y toda nuestra admiración. ¡Viva la Virgen de la Esperanza! ¡Viva! ¡Viva!
Encara que siguen 3 setmanes, Portell sempre celebrarà. Avui és la Verge de l'Esperança, patrona dels portellans. Volem donar-te les gràcies per aquest any que hem passat. Este matí s'ha dit missa, el canó li hem beneït, i jo amb les meues paraules de tu em vull despedir. Sabem que fas miracles i tenim la demostració. A les parets de l'ermita tens les ofrenes dels teus devots. Per això jo et vull demanar, per a tots els portellans, salut, amor i treball, que amb aquestes 3 coses es pot tirar endavant. Ara estàs a la plaça, d'ací tornes al teu altar i fins l'any que ve d'allí no tornaràs a baixar. El sol ja s'amaga, el dia s'acaba ja i tu te'n vas de la plaça, la festa ja s'ha acabat. En un bes et dic adeu, d'avui que és el teu dia i sols puc dir-te hasta sempre, Verge Maria. Viva la Mare de Déu de l'Esperança! Viva! Però en el pensament no te deixen d'estimar. Enguany no està el meu abuelo, que tu se'n va voler anar, però no dic que està trista, me vas enviar el meu germà. El teu nom és Esperança i té un gran significat. Tu mos dones esperança per poder tirar endavant. L'hivern, així al poble, és dur i més allà. Dones velles salut i fortalesa per poder-lo suportar. Als joves dona'ls il·lusió i ganes de treballar per a que s'obren un futur ple de prosperitat. I ara ja, per acabar, donarem gràcies als escriptors per tot el que han treballat i a les generacions futures hagin i endavant que esta festa tan bonica no l'hagin acabat. Viva la Veritat de la Font! Viva! Porque se ha hecho mediodía, ya sale la profesión con emoción y alegría. Virgencita de la Esperanza, te pido con ilusión que des salud y alegría a toda la población. Virgencita de la Esperanza, a la que todos queremos, a la que siempre acudimos cuando un problema tenemos. Qué bonita está la Virgen en ese precioso altar, esperando a los portellanos que la vayan a visitar. En mayo el rosario te rezamos, en agosto con flores te adornamos y para despedir el año un dicho te dedicamos. No debemos olvidar a los seres que se fueron, que con su Virgen están. A mi familia gracias le doy y con un poco de deseo que todo sea como hoy. Pidamos todos a la Madre Esperanza que nos dé salud para que el año que viene con ella podamos estar. ¡Viva la Virgen de la Fuente! ¡Viva!
anem a dins, també. Sí, totalment. Reina del cel y la tierra, oh Madre de la Esperanza, sempre patrona dorada, esperem present tingues davant la teva mirada. Quan uno ja està cansat i les coses no eixen bé, esperem, oh Mare nostra, l'esperança hem de mantindre. I quan la salut perdem, esperem, oh Mare nostra, sans i bons arribar a casa. Així, al mig de la plaça i amb el cor emocionat, unes senzilles paraules a tu et volem dedicar. Reina del cel i la terra, oh Mare de l'Esperança, sempre patrona dorada, esperem present tingues davant la teva mirada. Quan uno ja està cansat i les coses no eixen bé, l'esperança hem de mantindre i quan la salut perdem, esperem, oh Mare nostra, poder-la recuperar. Quan les nostres obligacions ens fan agarrar el cotxe, esperem, oh Mare nostra, sans i bons arribar a casa. Com espera l'estudiant poder treure bona nota i si no pots al juliol, mitjançant la teua ajuda, al setembre aprovarà. També esperem que la pau reini en cada raconet i que tots i cadascú fiquem el nostre granet. I no ens oblidem tampoc dels nostres avantpassats, que de temps immemorable esta festa han celebrat. Este dia han passat junts, en germanor i harmonia, perquè ens sentim portellans, fills de la mateixa mare. Ara pront en professor, a ta casa et portarem, per així en el nostre cor tot l'any et tindrem present. Una abraçada molt forta d'este poble que t'estime i esperem que l'any que ve es puguem tornar a trobar. Visca la Mare de Déu de l'Esperança! Viva! Molt bé, Lorena, molt bé. Molt bé, carinyo. Estàs un poc nerviosa. I cada any més. Però vull sorpresa. Però la segona les... Bé, claro que sí. Mi querida Virgen de la Esperanza, un año más quiero darte gracias al ver por ti y a tu alrededor, contento y feliz bajo tu manto protector. Cuando llega esta fecha tan señalada, muchos de nosotros te pedimos favores, promesas desde nuestro corazón te hemos ofrecido. Perdónanos si de alguna de ellas nos hemos olvidado. En este tiempo que nos ha tocado vivir, donde los valores se pierden a raudales, te pedimos con toda nuestra fuerza y humildad que reine el amor y la paz en toda la humanidad. Es difícil lo que te pedimos, sabiendo de la hipocresía humana, pero con un poco de amor seguro que conseguiremos un mundo mejor. Acuérdate de los que no han podido venir en este gran día. Se acuerdan de ti rezando una oración, porque te llevan siempre en su corazón. Jóvenes que a vuestro hombro lleváis a la Virgen, cuando estéis tristes o afligidos, pensad en este día con emoción y acordaos de ella, que es fuente de consolación. Hace 4 años te di la bienvenida en la ermita. Hoy te despido desde esta plaza mayor. Y qué mejor día y ocasión para darte gracias y besos con emoción. Eres pequeñita como yo, pero grande en el amor. Por eso eres la madre de nuestro Señor. ¡Viva la Virgen de la Esperanza! ¡Viva! Yo también. Poca puta. Ya te quedas ahí y ya me dorado. Ya que lo bajo tú. El propio ahí. ¿No vas? ¿Estás de camuflaje? ¿Aquí? Tendría el frágil para hacer. ¿Tienes que entrar en patrón Nochevieja? Ah, a Urufén.